بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Вежарий, вай практикехь, вай белхаш-барций рукъя дешац практикехь дуккха тӀеӀиттелла йолуш проблемаш ю семейный вопросашкахь. Иза хьахо лаьа вай. Дукха нах, зударш, стегарш, массара, баккхийчара, кегийчара и тема хьахайахьара аьлла, дехар дина вай. أهداف الزواج الإسلامي. Бусулба дин Ӏалашо хӀун ю зуда яларх? Бусулба дина стеге зуда ялийтарх Ӏалашо хӀун ю? Массех Ӏалашо ю уьш, цхьаболчарна царна юкъахь цхьаъ бен яц моьтту. И цхьа Ӏалашо ша кхочушйича, кхин шена тӀехь хӀумма дац моьттуш дукха нах бу. Оцу тӀе а доьгӀна зуда а ялой, хьуна декъаза дахар хуьлу церан, духу церан и дахар. И цхьаъ бен дац моьтту царна. Ӏелам наха жайнашкахь массех хьахийна, царах йиъ коьртаниг хьахор ю вай. تكثير عدد المسلمين. Стаг зуда ялочу заман чохь шен уммат тамдийр ма ду аьлла нигат ца яло езаш ю цо иза. И ю цуьнан уггар коьрта Ӏалашонашах цхьа Ӏалашо. Бусулба уммат стамдан. وإدخال السرور على قلب الرسول صلى الله عليه وسلم. Ахь и бусулба уммат тамдарца пайхамара воккхавуьйш ву ахь, пайхамаре самукъадоккхуш ву ахь. Пайхамар самукъадоккхуш ву хӀунда аьлла? فعن معقل بن يسار رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа сахьабичо боху, цхьа стаг веара пайхамар волчу, فقال, цо элира: إني أصبت امرأة, цхьа зуда яло дагахь ву ша аьлла. ذات حسن وجمال, чӀогӀа хаза зуда а ю иза, элира цо пайхамаре. وإنها لا تلد, делахь тӀаьхье хуьлуш яц иза, бер хуьлуш яц иза, элира цо пайхамаре, صلى الله عليه وسلم. أفأتزوجها, ялайй ша иза? Пайхамарех дагаволуш ву-кх иза, дагавала хӀунда веана ву? Зуда ялайй а дагавала веана вац иза. И зуда яло дагахь ву иза, делахь бер хуьлуш яц иза. ТӀаккха ялайй ша иза аьлла дагавала веана ву-кх иза. Пайхамар боху: فقال: لا, ма ялайла иза. ثم أتاه الثانية, юха шозлагӀа веара иза, فنهاه, шозлагӀа веачий ца магийра цо цунна. И зуда дукха чӀогӀа еза, хаза, юха-юха тӀеоьхуш ву иза, шозлагӀа, кхузлагӀа веача, магор дац те шена бохуш. ثم أتاه الثالثة, кхузлагӀа веара иза цуьнга и дехар деш, فقال: تزوجوا الولود, тӀаккха пайхамар боху, бераш дийр дерг, не бераш, а шортта шайн бераш дийр дерг ялайойла аша. ТӀаккха хӀунда бахьана билгалдоккхуш ду цо: فإني مكاثر بكم الأمم, кханалерчу къематдийнахь махьшар майданехь шен уммат массо а умматашал доккха ду бохуш воккхавуьйр ву ша. Цунах воккхавуьйш хир ву ша. Цундела хӀокху хьадисах вайна лууш дерг хӀун ду? Зуда ялар Ӏалашонан коьрта Ӏалашо иза хьайн тӀаьхье хуьлуьйтур ма ю ахь аьлла ялош ю ахь зуда. ХӀинца хьажалаш. Вайна юкъахь бу шуна уьш. Вайна бойуш а бу шуна цхьаберш царна юкъахь, к сожалению. Зуда ялайо стаг къайлаха мах бой. Цхьанне ца хоуьйтуш, зудчуьнга олу, хьан цӀахь болчаьрга ма хаийта, сан цӀахь болчаьрга хоуьйтур дац, вайшимма къайлаха мах бийр бу, догӀу хьанех бу боху цхьана маьждигехь къайлаха мах беш. Хьан велий ца хилчий мегаш ду боху, цо ша мах бийр бу боху, цхьана мазхӀабехь ду боху бохуш, корта а хьовсабо, йоӀ и мах бо. ХӀунда беш бу и мах? И мах беш бац цуьнца тӀаьхье хилийта. И Ӏалашо яц цигахь. Цигахь Ӏалашо шен дегӀан лаам кхочушбар Ӏалашо ю цуьнан. Делахь и оцу Ӏалашонна магийна ма дац, и бусулба дино и зуда ялаяр. ШозлагӀа бахьана бусулба дино зуда яла вайна Ӏалашо йина йолу заваджи, ша зуда ялар бохуш долу шолгӀа Ӏалашо, иза إعفاف النفس, хӀа, шолгӀаниг хӀара ду. Хьайн дегӀ хьарам хӀуманах хьаналчунций лардан. Именно и Ӏалашо йоцург кхин Ӏалашо яц моьтту цхьаболчу нахана зуда яларехь. И бохург ду, бакъ ду, стага хьарамнах ларо ялош ю зуда, делахь и коьрта Ӏалашо ю аьлла хеташ, и бен кхин Ӏалашо яц аьлла хеташ хила везаш вац стаг. والتقرب إلى الله تعالى, тӀаккха оцу зуда яларца АллахӀан герга а хуьлу иза боху. وذلك لقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамаран цхьана хьадисехь боху: وفي بضع أحدكم له صدقة. Шух цхьамма шен хӀусамнанца марзо эцарца сагӀа делла санна ял ю шуна боху. Цо и аьлча, сахьабий шаьц бевлла, вай. قالوا: يا رسول الله, хӀай Делан элча, أيأتي أحدنا شهوته, шех тхуна юкъара цхьаъ шен дегӀан лаам кхочуш а дича, ويكون له فيها أجر, тӀаккха цуьнца ял а хуьлу цунна. Цхьа шена хало еш, шена эшам беш дича-м хилар и ял, амма шен дегӀан лаам кхочуш бича ю и ял аьлла сецбевлла сахьабаш. قال, тӀаккха пайхамарна царна нийса кхетам луш, церан хьекъалх кхетар долчу кепара боху цаьрга: أرأيتم لو وضعها في حرام, шуьх цхьамма и шен шахӀват, шен дегӀан лаам хьарам агӀонгахьара лелийча, أكان عليه وزر, къа хир дарий цунна боху. ТӀаккха сахьабаш кхеташ хӀума ма дай иза. Цундела сахьабаш боху: قالوا بلى, хир дара дера, يا رسول الله. قال, тӀаккха цо боху: فكذلك, иштта ду-кх, لو وضعها في حلال, цо хьанал долуш долчу хӀумане шен шахӀват дилча, шен страсть использовать хьанал агӀонгахьара йича, иштта ял а хуьлу-кх цунна боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. كان له فيها أجر. Шен шахӀват лардан хӀусамнана ялаяр иза доккха ниӀмат ду, беркат ду, и хӀума оцу тӀехь ойла а сеца, и деш волчу мела боккхуш ву шен. Делахь и бен Ӏалашо яц аьлла, и хеташ валахь, тӀаьхье кхолла лаьаш вацахь, цо и шен семейная жизнь бохуш долчу хӀуманна на будущее вперёд ойла еш вац иза. Жима дов ма-даьннехь, вуха кийча ву и цунах. А юкъахь бер а хуьлуш, юкъахь бераш а хуьлуш, шортта тӀаккха уже и хӀума лардан мелла алсам ойла ю цунна. КхозлагӀа хӀума боху бусулба наха зударий балабар стегара. КхозлагӀа Ӏалашо хӀун ю цунах боху. إنشاء الجيل المسلم. Бусулба а долуш поколение кхиор ма ю ша. Бусулба не просто кӀентий хир бу сан, йоӀарий хир бу сан, а бусулба поколение кхиор ма ю ас. Динехь болуш доьзал кхиор ма бу ас аьлла намерение цунна хилар. ХӀокху хьадисехь боху: حيث ينوي عند الجماع طلب الولد الصالح. Стаг шен хӀусамнанас марзо оьцу заман чохь цо намерение яхь боху, оцу намерение бохуш долчу хӀуманна мел йоккха меттиг ю бусулба динехь. Пайхамар ма боху цхьана хьадисехь, صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات, вай еш йолу Ӏамалш нигате хьаьжжина ю шуна. И дика хилар, и йоккха хилар, и эшар, и йохар, вай нигате хьаьжжина ду шуна. ХӀокхахь боху, стаг шен зудчуьнца марзо эца герга вахча цо намерение, нигат цо дой боху: я АллахӀ, хӀокху цхьана Ӏеха Дала мукъалахь дика, хьо реза волуш тӀаьхье хилийта нигат ма ду сан. Уьш дин тӀехь кхиаба, уьш нийсонан тӀехь кхиаба нигат долуш, диканиг тӀаьхье хилийта нигат ма ду сан аьлла, хьо и хьан искренне мел хуьлу, АллахӀа хьуна и хуьлуьйтуш ду. Цунна масал, имам Бухари шен сахьихь долуш долчу хьадисехь хьахийна ду: عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال, цо элира: قال سليمان بن داود عليهما السلام. Дауд пайхамар Сулайман вуй, عليه السلام. Цо элира боху цхьана дийнахь. Цунна 99 аьлла ду, цхьанхьа вукхунхьа 100 аьлла ду, зуда хилла цунна. Цу заманчохь церан шарӀехь магош хиларх терра. لأطوفن الليلة على 100 امرأة. Тховса сайн ша йолу 100 зудчунна тӀехула чекхвер ма ву ша, цаьрца массаьрца марзо оьцуш аьлла. Нигат дина цо, дош делла-кх цо ша-шена. أو 99, кхечанхьа 99 аьлла ду. كلهن يأتي بفارس, хӀокху хьажалаш, хӀара ю шуна меттиг. يجاهد في سبيل الله, оцу 99 и 100 зудчунна тӀехула ша тховса чекхваьлча, боху цо, хӀораммо царах Делан некъа тӀехь гӀазот деш всадник вийр ву шена. То есть не только доьзалхо хир ву аьлла уверен ву шена оцу цхьана Ӏарх, но он более того уверен, что шен хӀоранна зудчун кӀант вийр ву шена. Цара хӀораммо Делан некъа тӀехь гӀазотехь ша уьш кечъян а гийр ма бу аьлла. Иштта намерение хилла-кх цунна. Мел чӀогӀа намерение ю иза. ХӀинца хӀун боху? قال له صاحبه, цунна уллехь волуш волу цуьнан накъосто, цо и олуш хезча, элира Сулаймане, عليه السلام: قل إن شاء الله, إن شاء الله алахь, элира боху цо. Хьо 100 зудчунна тӀехула чекхвер ву ма боху ахь, إن شاء الله алахь, элира боху цо. То есть хьан ницкъ кхочур бу Дала мукъалахь, цу тӀехь чекхвала, ахь боху кхочуш хила, просто إن شاء الله алахь аьлча, فلم يقل, Сулайман пайхамарс и ца элира боху. И ца элира боху, цигахь дац цо хӀуьттаренна ца элира, я гамон ца элира, я дона, иштта ала дезаш дац, вицвеллехь, я мух далахь бахьана хӀоттийна цо ца аьлла иза. ТӀаккха хӀун хилира? فلم تحمل منهن إلا امرأة واحدة. 100 зудчунна тӀехула цу буьйсанна цо ма-аллара чекх а велира иза, делахь царах цхьа зуда бен доьзалхочух хьарча а ца хьаьрчира боху. فجاءت بشق رجل, цо инвалид бер дира боху. Юха боху: «والذي نفس محمد بيده». ХӀинца пайхамар хьажалаш боху хьадисехь волу шен са, Мухьаммади са, шен карахь долуш волчу АллахӀ чӀагӀо ма йо ша боху вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لو قال إن شاء الله». Цо эццахь «إن شاء الله» тӀетоьхнехьарий, боху, «لجاهدوا في سبيل الله فرسانا أجمعون». Цо ма-аллара и 100 фарис, муджахид волуш, 100 кӀант велла хир ма вара царна, цара массара а Делан некъа тӀехь гӀазот дина ма дара, боху пайхамар. Нигат боху забар ю. Вайн кӀеззиг хетий иза, кӀеззиг го ду-кх иза, дичи ца дичи аьлла. Валлахи, хӀокху хьадисе ладоьгӀучара имам Бухарис уггар достоверный хьадис дуьйцучу жайни чохь далийна достоверный хьадис ду шуна. Пайхамар дуй биъна, валлахи, цо эццахь Сулайманца, «إن شاء الله» аьллехьарий, цо нигат ма дарра, 100 гӀазоте аравер волуш муджахид дуьнен чу вер ма вара. Эцу 100 чекхвалар я цу дашна гӀоло. И цо ца алар бахьана долуш дисна. Рицкъ луш верг АллахӀ ву, АллахӀе лаамца бен хуьлуш дац ша дерриге, цундела дуӀа дина хила дезаш ду. Вай хьалха хьахийра цхьа хьадис пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлхха шех шен хӀусамнанца Ӏа марзо эца дагадеана заманчохь цо хӀара доӀа дахь аьлла цо: «بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا». ХӀай везан Дела, хьан цӀарца дола до-кх ас хӀара. Эццахь алар Делан цӀе яккхар суннат дика ду шуна. Везан Дела, хьан цӀарца дола до ас хӀара хӀума, со, тхойшиъ, хӀокху марзо оьцуш долу тхойшиъ, хӀокху тхойшиъ марзо эцарх тӀаьхье хир ялахь, и тӀаьхье шайтӀан зенах ларъе ахь аьлла цо доӀа дахь, цкъа а шайтӀано зе дийр ма дац цо, оцу дуьнен чу даьллачу беран. Оцу цхьана Ӏарх вовшахкхетча, дуьнен чу даьлла долу беран цкъа а шайтӀано зе дийр дац. Валлахи, мел боккха а бу хаьий шуна. Мел дукха нах бу тахана бераш дуьйна шайтӀанаш кхерадеш, шайтӀанаш хьакхалуш, бӀаьрг хуьлуш, ва шайтӀан бӀаьрг хуьлуш, сийна цӀе юкъа просто къаьхьа де ду. ХӀара вайн дика ду, вай дайшна, вай дайдайшна царна ца хиъна хӀара хӀумнаш, хӀара доӀанаш. Тахана вайна ма хаьа хӀара, вайна Ӏамадан атта ма ду хӀара. Вайна хьоьхуш ма ду хӀара. Тахана вай мукъана, вай тӀаьхьена ларъян де вай хӀара доӀанаш, Ӏамаде вай хала дац уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа а меттиг йитина ма яц вай ма-аллара, вай дахарехь вай лелийча вайн пайда болуш, вай лелийча вайн пайдехь хир долуш бен. Муьлхха хӀума олуш дерг, деш дерг, массо а хӀума ша дерриг пайхамар дитина ду вайн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. БиъолгӀа пайда, бусулба стаг зуда яларх биъолгӀа пайда иза استمرار ذرية الإنسان. Адамийн тӀаьхье ца хадар. Адамийн тӀаьхье хада ца хедаш дӀаяхар. ТӀабаранис عن أبي حفصة رضي الله عنهما дийцина долу хӀокху хьадисехь боху, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира, хӀокху хьадисца дерзор ду вай: «لا يدع أحدكم طلب الولد». Цхьаммо шух шен тӀаьхье хилар лахар ма дуьтийлаш, боху пайхамар. «فإن الرجل إذا مات وليس له ولد انقطع اسمه». Шух цхьаъ велча боху, шен тӀаьхье йоцуш, шен цӀе дӀахедаш ю цуьнан боху. Цунна тӀаьхье полностью сеци боху. Пайхамар лууш дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьоьх шортта тӀаьхье хилар, хьан тӀаьхьенах шортта тӀаьхье хилар, цунна тӀаьхьенах шортта тӀаьхье хилар, и цепочка хада ца хедаш къематдийнахь дӀакхачаре, и ду хӀора бусулба стагехь пайхамара лаьаш дерг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь зуда ца ялийча, хьайн агӀонгахьа дӀайоьдучу цепочка хадае ахь боху. Цундела, ахьа суна ца лаьа зуда яле, со зуда ца ялош Ӏаввал, ё керста нах санна, ма нах хила Ӏаввал со. ХӀан-хӀа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша зударий балош ву боху, ша зударий балош вара боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И зуда ца ялош, «فمن رغب عن سنتي», шен суннат кӀезиг хетта, цул соввала гӀоьртинарг, я иза дукха хетта, цул кӀезиг дан гӀоьртинарг, «فليس مني», шех вац ма боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Зуда бусулба стаг яло езаш ю, амма яц е цхьана Ӏалашонца шен шахӀват, шен син, шен дегӀан лаам кхочуш бен бер ялош ма яц иза аьлла, яло езаш яц иза. ТӀаьхье хир яц дезаш. И тӀаьхье дуьйхьа бусулба динехь кхуьур яц дезаш, тӀаккха цу юкъахь лело дезаш долу бахьанаш леладеш, доӀа дар хуьлийла иза. Оцу берана дӀадала дезаш долу хьакънашах уггар хьалхара хьагӀийнахь долу хьакъ жайнашкахь иза, оцу дас шен бер, хила дезаш долу бер, хӀинца дуьнен чу даьлла дац, и хила дезаш долу берана, и бер динехь кхиор долуш долу нана ялаяр. Заранее. То есть зуда просто хаза ю аьлла яло езаш яц. Я тайпа-тукхам ду аьлла яло езаш яц. ядӀуна, ехаш ю аьлла яло езаш яц. Зуда пайхамар муха боху: «فاظفر بذات الدين تربت يداك». Зуда динехь ю алий харжалахь, динца дика ю алий харжалахь, тӀаьхье дика хир ю хьан. Оцу беран дӀадала дезаш долу хьакъашах уггар хьалхара хьакъ иза ийман, ислам долуш, хьан бер дуьнен чу даьлча, иза исламехь кхиор долуш нана ахь ялаяр. Иза хьалхара хьакъ ду цунна. Оцу беран диканиг цӀе тиллар. Оцу беран диканиг цӀе тиллар. Диана, кхин санна йолуш долу цхьа Борис, иштта цӀеш тахкара, уьш дац, хийла бу, кху чу вахана, бусулба бу бохуш болу, нехан чу вахча. ЦӀе хӀун ю бере хаьттича, кху сетташ воккхуш цӀе олу цара. Ой, олий дуй. Цара Ӏарбочунна а дайна, шен гергара волуш стаг чу вахча ша, бале Ӏаш волу. Цунна бераш гича тӀееана йоӀ хьаьстира ша боху цо. ХӀун ю кхунна цӀе аьлла ша хаьттича, Фитна элира боху цо. Фитна ду аьлла. Фитна ду аьлла, Делан дашна аьлла. Я АллахӀ, дийнахь буса доӀанаш дан везаш ву-кх иза. Я АллахӀ, хӀокху сан йоӀанах фитна ларде боху, шен йоӀана Фитна аьлла цӀе муха туьллура. Ӏадийра ша боху оцу шайхо дела. Фитна ахь муха туьллу хьан йоӀан цӀе? Ой, ахь айхьа ма ю дакъаза яккха муха йоккхуш хьан йоӀ дела. Фитна муха туьллура? Муха жоп делира боху хьажайша оцу стага тӀаккха, оцу йоӀан дас? Цхьанний йоццург тилла гӀоьртира ша. Дала хьоьга цхьанний йоццург тилла ма ца боху. Массеран ерг тилла делахь, и цӀе дуьхьал, кханалерчу къематдийнахь, маьхьшар майданехь: «Я Фитна, хӀай Фитна, хьадола, хьайола», аьлла дуьхьал кхайкхаш долу оцу маьхьшарехь майдан мел болу нах хьахьажа, я АллахӀ, дера, и хӀун цӀе ю аьлла, цуьнга хьахьаьжча, ша дуьнен чохь ю, ша лаьттахь ю ца хууш, хьол тӀаьхьара ма ю йоӀ кханалерчу къематдийнахь. Цундела цӀе диканиг тиллар оцу берийн хьакъашах хьакъ ду. Оцу берийн хьакъашах ду цу берашна хотя бы основы религии Ӏамадар. Дела цхьаъ вар, ламаз дар, марха кхабар, закат боху хӀун ду, даккхий буш баккхий хилча жиммал кетам болу заманчохь. Хьаьж муха ду цунна хьукам. И основа ю, и Ӏамаяр бусулба нехан шайн берашна дӀадала дезаш долу хьакъашах хьакъ ду. Дас, в первую очередь, цул тӀаьхьа нанас. Вайн юкъахь даьржина хӀума ду, стага зуда а ялайо, юха и зуда бераш дуьнен чу девлча, ва ма кулийна аша суна. Шух мича водар вара те аша? СубхьаналлахӀ, цунна шен бераш ма дуй. Иза водуьйту вай. Иза наггахь бен чу вогӀуш вац, а чохь бераца Ӏаш йолу хӀусамнана цо хӀун дан деза? И мича деза? Со хьуна хьакъ вац цхьанний кепара гӀо дан боху бах хӀусамдас шен зудчуьнга. Со я берийн хьажа хьакъ вац, со боьрша стаг ма вай. Со дуьхьал коляска а теттина гӀур вац, ас бер кара а оьцур дац, ас бер иза а дийр дац, ас важа а дийр дац, ма де нахана юкъахь, ну, хьайн жимма дан тарлушехь, гӀо оьшушехь, ас тӀоьрмиг а уьгур бац туьканара хьабохьуш волу. Вай тӀаккха дика ду, болх бийр барехьа вайн чу рицкъ да. Дийнахь буса компьютер тӀе охьа играш ца ловш. Хьо цунах жимий ма вац, 30 шо, 35 шо кхаьчна стаг ма ву. Кхетий шу? И санна зуда ялийна волуш волу стаг вуй, иза зуда ялий хьакъ долуш ялийна зуда яц цо иза. Иштта ялош яц зуда, зудчунна, хьайна хьадогӀуш дерг хьадаккха ма хаьа хьуна цуьнга. Хьайн праваш ма хаьа хьуна, но цунна дӀадала дезаш долу хьакъ хаа деза хьуна оцу зудчунна. Цунна просто чохь а тхов, цунна чохь а меттиг, даа мала делчахь тоьуш ма дац, ахь доьзал хьан дуьнен чу баьллехь, и доьзал кхабар не только ненан ответственность ю, но дукха дерг хьуна тӀехь ма ду иза. Коьртаниг хьуна тӀехь ма ду иза. И дицдан ца деза вай. АллахӀа Ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла вайн, АллахӀа Ша реза мел волчунах лардойла вай. والحمد لله رب العالمين.